Sin hinjerblimm in Reicherhoi, zum Bahnhof wollt mer geh. So leer wie unsere Taschen sin mer gwen. D' Michi hat en Damm rausghalten, kurz drauf hat's scho gregent. A Lastwagen hat uns gfahren bis Straubing. Ich hab mei Mundharmonika aus der Taschen gholt. Sie hat gsungen und ich hab dazu gspielt. Die Scheibenwischer haben gklopft dazu, d' Michi, die hat gklatscht und mir haben jedes Lied gsungen, das der Fahrer gern hören wollt. Freiheit is a anders Wort für nix mehr zum Verlieren. Nix is aa nix wert, das brauchst net zahlen. Für a gutes Gfühl brauchst net mehr, als dass die Michi singt. A gutes Gfühl, das is gewiss gut gnua für mich. Gewiss gut gnua für mich und Brandl Michi. Von Schwarzenbach am Wald bis in die Tölzer Berg. Die Michi hat mich kennt wie sonst kein Mensch. Sie war immer da für mich, egal wie hart's Leben war. Jede Nacht is ganz nah bei mir gelegen. Doch irgendwo im Schwarzwald, da hab ich's dann verloren. Hab gsucht nach em Daheim, ich hoff, sie find's. Ich tät mei restlichs Leben hergeben für en letzten Tag mit ihr. Ich halt es fest, bevor's nochmal verschwindt. Freiheit is a anders Wort für nix mehr zum Verlieren. Nix is aa nix wert, das brauchst net zahlen. Für a gutes Gfühl brauchst net mehr, als dass die Michi singt. A gutes Gfühl, das is gewiss gnua für mich. Gewiss gut gnua für mich und Brandl Michi. Freiheit is a anders Wort für nix mehr zum Verlieren. Nix is aa nix wert, das brauchst net zahlen. Für a gutes Gfühl braucht's net mehr, als dass die Michi singt. A gutes Gfühl, das is gewiss gut für mich. Gewiss gut gnua für mich und Brandl Michi. Ja, das war „Me and Bobby McGee“ oder „Mi und Brandl Michi“. Am Tag, an dem wir einen großen Songwriter der Country- und Folk-Geschichte verloren haben. Kris Kristofferson, Entschuldigung, ist gestorben. Mit 88, ein reifes Alter für einen Country-Musiker, der es gut und gerne auch ganz schön umtrieben hat über die Jahre und Jahrzehnte. War auch als Schauspieler tätig. Mein Handy läutet. Und ja, einfach ein Typ, ich hab net viel vom Kris Kristofferson kennt, bis irgendwann einmal ich e Platten von ihm gefunden hab auf dem Flohmarkt oder so und mir dann gedacht hab, den hört man auch immer wieder von dem, den musst du mal auschecken. Ich mein, das ist jetzt auch schon über 20 Jahre her, aber damals hab ich net wirklich gewusst, ich hab net einmal gewusst, dass „Me and Bobby McGee“ von ihm ist und net von der Janis Joplin geschrieben, weil die Version hab ich natürlich kennt. Und dann hab ich so e Scheim, ich glaub, das war sogar e Best-of-Scheim oder sowas vom Kris Kristofferson gehabt. Und die, ich weiß noch, die ist ewig in meinem Auto gelaufen. Rauf und runter. Die Songs waren meistens, ne, sehr, sehr einfach gestrickt, aber die Stories, die da erzählt worden sind. Ich hab ja auch schon Sunday Morning Coming Down von eam gecovert. Aa so a Song, wo du einfach so, mein Gott, also der Kris Kristofferson hat das einfach unglaublich gut kennt, in seine Texte so eine Sehnsucht und so eine, oftmals aa so a richtige, so dieses when you're feeling down and out Attitude aa rüberzubringen und so was. Einfach so wie, es is zwar alles irgendwie scheiße, aber irgendwie is do aa was Scheenes drin in dem, ne? Also was so eine melancholische Schönheit in der ganzen Misere. Das hat der unglaublich gut beherrscht. Und ja, jetzt is er gestorben. Vielen herzlichen Dank für die Musik, Kris. Ich hoff, dass euch diese Version gefallen hat von Me and Bobby McGee, von der Brandl Michi. Und wenn's euch gefallen hat, dann wisst ihr's eh. Gibt's verschiedene Möglichkeiten. Ich zähl sie nicht mehr auf. Jetzt sag ich noch vielen herzlichen Dank an meine monatlichen Unterstützer, meine Patreons. Danke euch und pfiat eich, bis bald.